Tini Teliamura political district bai khopjak 13 ta VC no khobwi phainai 30 tarik September o lahar kasojaknai hinwi bubagrani saklaimung bai tini haino hai Teliamura political district ni phaisingtwi Duski Community Hall nogo kok chaplaimung panda khlaijakha. Chaplaimung pandao phai manjakha Teliamura political district president boromgwnang Ranjit Kumar Debbarma, TWF Central Working President Moniha Debbarma, Teliamura Political District Working President Konno Singh Jamatia, tei Block Working President Uttom Debbarma, 29 Krishnapur Observer Chitramoni Jamatia, manjakha ex EM Raju Jamatia no khobwi TF ni President bo manjakha, tei joto Teliamura political district ni Tipra Mothani adong adongjwkrok bo o pandao phai manjakha. Chwng tini Pulinpur, Mandai Pulinpur ni bising khopjak Pulinpur ward. Chwng oro 13 ta VC khopjago. O 13 ta VC no twi no bwskang 30 tarik September o tini 12 ghonta Tipra Mothani Tripura Bandh, ADC area bandh no twi chwng tini kok saplai chini panda. Chwng o bandh no bahai khe success khainai. Chini 13 ta VC ni je Tipra Mothani warriors rok bo jaga participate khainai. Abono twi no kok saplai khe chwng oro chapjak tabuk India kami chwng aro kaisa chini kasulaini jaga khlaijak kha. A jaga chwng joto o 13 ta VC ni borok rok India kami o joto participate khainai, aro o bandh no kasulaino picketing khlailai. Omo ki sara Tripura romwi da Mungia kami o kasujaknai na part part khlai? Mungia kami kasunai ekmatro tinta Bidhan Sabha khopjaknai Krishnapur, Teliamura, Kolanpur. O tinta Bidhan Sabha ni borok rok khai Mungia kami o thanglainai aro kasunai. Tei jera bo haino thanglainai Mungia kami o, abo khai ayang bo Maharaj ni lamra sikha rok bai bini hikai simi Pulinpur part o twi simi se. Aboni bagwi ang koinai norok ni bisingtwi no joto o 13 ta VC ni Pulinpur part ni joto VC ni Tipra Mothani warriors, TWF ni warriors, TF ni warriors, tai TISF ni warriors rokno phaidi. Chini Greater Tipraland ni chobao jotono phai gwdal phaibaidi. Chwng chini man khaina manani hwnkhe chwng belai kheno oro joto khajani takhuk tei bukhuk ani wngnani nango, chwng chobao ongkhornani nango, chini Greater Tipraland no chwng jesa khe phano tubunani bagwi no jotoni chubachu tei jotoni kha belai kheno nango. Aboni bagwi 30 tarikh o chwng joto chini Tipra Mothani warriors rok, TWF warriors rok, TISF, TF, joto takhuk tei bukhuk songno ang koinai media ni bisingtwi khlainai, jotono chwng o bandh no palai. Tei jang jang amchaio kwbangma school college nini hospital ni kwbangma chikon chikon sakma rok, juna rok tongo, oborok tongo chwng bandh manthok palainani bagwi, picketing khaina bagwi jara amchaio tongnai chini bukhuk song takhuk song jotono aro chubachu picketing o ongkhordi. Chini jara hakcharo Mungia kami thangmaya rok norok jang jani amchaini jeta office adalot tongmao bazar hati tongmao norok picketing ongkhorwi bandh khlailai hinwi ang jotono no koijao. Ar jodi se bandh no maniya khe, nongni thani tamo action rok tongnai? Kebo dugan par khulukno kebo maniya rok gari rok cholinai, hwnkhe bobo bobo no route pass khainai? Karon ang uansugo ADC area se kati nango. O kati thangkhe se chwng general area ma. Jara maniya wngwi tongnai rokno, borokno bo ang koinai, o dabi ani byaktigoto dabi ya, o dabi joto Tiprasa dophani dabi se. Obo chwng jekono rajnoitik dol khai tongdi, nwng jekono party no hamjagwi mango, phiyaba chini manthai, chini Greater Tipraland next generation ni bagwi jeta chini manthai, chini Tiprasa rokni dabi, o dabi joto Tiprasa ni bagwi se, rajnoitik dol ni dabi ya, aboni bagwi joto support khainani bagwi ang jotono kok jago.